Үтүө күнүнэн биһиги бэһис спортивная школа үөрэнээччилэрэ уонна тренера Старостина Туяра Иннокентьевна биһиги бүгүн мужгутунан үлэлиибит. Бастакы эрчиллиибит илиибитин өрө көтөҕөбүт. Бу уонна атахпытын киэҥник тэптибит. Бастакы хаҥас өттүгэр барабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Инники дьикитинэбит биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Иккис упражнениебыт атахпытын киэҥник тэптибит, илиибит иннибитигэр биир, икки, биир, икки, биир, икки, биир, икки, биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Атахтарбытынан тэбиэлээтибит, сынньанныбыт, үчүгэйдик тыынныбыт. Үһүс упражнениебыт иннибит тики атахпытынан атыллыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Атахпытын улларыттыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Чохооннуун дьарыктанын, күстээх, сэниэлээх буолуҥ. Көрсүөххэ диэри!